yes ma'am, adama angay nga job fair apo on December 10, 2025 ito'y tayo auditorium to at the 15 nga kumpanya nga nga partners of 15 nga partners nga participate to. May I mention, okay lang ako? Yes, ma'am. We have Concentrix, Avion, SM Home, Ace Hardware, Alorica, Toy Kingdom, SM Fashion, Staff Search Asia, dati ag-recruit para iti fast food chain, and then Chua Consolidated, one of our partners also. Sutherland will also join us. The Laius Group, nga da kumpanya da dito sa Nicolas sa Apo. And then at the duwa nga as of the moment duwa tiin padala ni DMW nga Overseas Manpower Agency ni God's Will International Placement Incorporated ken ni Ascend International Services. Agimbitarak man apo gundawayak detoy akas ni God's Will International Placement Incorporated at the open nga the open nga trabaho skilled workers for Macau. Yes, nagadunga cook 1, 2, 3, 4, cleaner, attendant, concierge, floral, guest relations officer, florist, kasay. And then adapay tay para Bahrain, another 59 nga cook general, 19 nga chef. So I guess dapay upat nga auto painter, kada 20 nga CCTV installer, 50 nga waiter. So I think that we get para hotels or restaurants and siguro other companies nga kasi auto painter ko na to eh. And then may met nga manpower agency apo ni Ascend. Job site is Australia. Yes, and apo. Ha? Yes, timasapsapol da apo gardeners, plumber roof, glazers, 118 nga glazers, 22 apo nga karpintero. DJ gardener landscape ket 18, tapos plumber roof ket 72. Tiler wall and floor 30 nga tao. Metal fabricator 36 timasapol da apo. Manager sales and marketing tallo. Stone mason 24. Manager ti officers club tallo. 16 nga cabinet maker apo timasapol da. Worker sheet metal trades 14. Designer industrial sangapulo. Steel fixer 60 timasapol da. 8 nga truck drivers, hindi na nalalay nga maneho ti trucks. Bricklayers 12, carpet layer 3, ken finisher, floor finisher 40 timasapol da apo. This is for Australia, so might as well consider applying. Apo nagadung bakante dito EJ Macau ket 168 nga housekeeping guest service agents timasapol da. Excited ako magiba apo kasi nagdakkel ti numero nga masapol da nga tattao. Attendant housekeeping apo where's that? 412 ti masapol da. Ije Bahrain nga min ti masapol da metket 59 nga cook general, 50 nga waiters among others. Actually apo i-upload mi aging gana kuno malem digite masapol da nga kapnon adto ti makakita may kay to basit apo to na December 10, 2025 job fair ti Peso Lawag City. Wrap up the year, kickstart your career ti tema DJ nga job fair mi apo. So may kayo na apo and nagado ti mabalin yung apply, especially for the skilled workers.